חיים ברענגט זיך אין פרשת בהר בנוגע ריבית. דאס איז אנכי הוי' אלקיך שהוציאך אנכי הוי' אלקיך מארץ מצרים, אז מקבל עליו לריבית, מקיים מצות ריבית און מקבל עליו עול מלכות שמים. און ריבית דאס כופר מלכות שמים. ברענגט ווארום דאס יציאת מצרים איז רשי ברענגט אז וואס דער קשר פון ריבית און יציאת מצרים אויב ער איז פונקט ווי דער אייבערשטער האט מבחין געווען דארטן ער גייט זאגן אז ס'איז א זאגט רשי אז ער איז צווישן א איד מיט א גוי דאכט זיך איז אזוי פונקט ווי דער אייבערשטער מבחין פון א בכור מיט נישט קיין בכור. איז קודם כל, כ'מיין דאס איז א ענין וואס פארבונדן מיט יציאת מצרים, דא איז נאך נישט הערט זיך נישט קיין הסברה אויף מלכות שמים, אפילו ביציאת מצרים, כ'האב לכאורה סתם עפעס א ענין פרטי, ס'נישט נוגע נישט צום כללות ענין פון יציאת מצרים נישט צום כללות ענין פון ריבית. אה? יא, א ענין פרטי פון מכת בכורות. פאראן אנדערע מפרשים לערנען אז וואס פאר א קשר איז פון ריבית מיט מלכות שמים, לערנט מען בשעת א איד אנטלייט יענעם געלט אן ריבית, איז וואס איז האט ער דאך בטחון אז דער אייבערשטער אז ער וועט נישט ארעם ווערן דורך דעם, האט בטחון דעם אייבערשטן. איז אויכעט נישט מובן, ערשטנס, פארבונדן מיט בטחון, מער מער מיט דעם ענין פון מלכות שמים. ווידער דאס איז א גדר אין ריבית איז א גדר אין אנטלייען, אנדערע זאך. נישט דאס דער גדר פון ריבית. פאראן איינער וויל נישט אנטלייען, נניח עפעס נישטא קיין מציאות פון ריבית אויף דער וועלט. איז איינער וויל נישט אנטלייען האט מער נעמט אנטלייט יא. נישט דאס איז דער גדר פון ריבית. וואס דער גדר פון ריבית? דער גדר פון ריבית איז ער נעמט רווח, פארוואס? ער האט ער האט אנטליען דעם לווה געלט. אמאל איז געווען די געלט זיין, היינט איז די געלט נישט זיין. און ער וויל באקומען רווח פאר דעם וואס אמאל האט ער אים געגעבן. דאס איז דער גדר פון ריבית. וואס דער גדר פון היפך פון ריבית? אז ווען האט מען רווח? נישט דורך א מעשה וואס איז געווען אמאל. אויב היינט איז די געלט זיינע. דאס איז דער גדר פון ריבית. וואס איז היתר עסקה? אז היינט איז די געלט זיינע. דאס איז דאס. ער איז יעצט א שותף, און במילא די אלע רווחים איז דאס ענין, ניט א ענין וואס מען האנדלט היינט מיט זיינע געלט. דאס איז דאך דער. און די נקודה איז פארבונדן מיט קבלת עול מלכות שמים. דאס איז די נקודה. דאס איז דער גדר פון ריבית. ס'איז א אריכות'דיגע ענין, איך זאג מיר איבערזאגן סתם א קורצן ווארט. בנוגע צו מצוות, שטייט אין מדרש, מגיד דבר רב ליעקב, חוק כב ומשפט טוב לישראל. דאס לא כמלך בשר ודם, וואס ער הייסט אנדערע טון און ער טוט ניט, נאר דען דער אייבערשטער טוט אליין. איז פאראן דא צוויי לשונות פאראנען. איין לשון פאראנען, מה שהוא עושה הוא אומר לישראל לעשות, א צווייטער לשון פאראנען, מה שהוא אומר לישראל לעשות הוא עושה. איז דער אלטער רבי ברענגט אז דאס איז דאס איז נישט סתם צוויי לשונות, דאס איז צוויי עניינים. פאראן די עשיית המצוה של הקדוש ברוך הוא קודם שאדם עושה, דאס איז מה שהוא עושה הוא אומר לישראל לעשות, און די מצוה שהקדוש ברוך הוא מקיים, אז דאס איז נתינת כח אויף דעם וואס אידן זאלן טון, דאס איז איין ענין. ווייטער פאראנען אז דורך דעם וואס דער איד טוט, אז אומר לעשות און דער איד טוט, דורך דערויף טוט דער אייבערשטער. על דרך וואס שטייט בנוגע צו תורה שטייט עס בפירוש, כל הקורא ושונה איז הקדוש ברוך הוא קורא ושונה כנגדו. זעלבע זאך שטייט אבער אויכעט בנוגע צו מצוות. אז נוסף אויף די מצוות שהקדוש ברוך הוא מקיים, וואס דאס איז א נתינת כח צו דעם אידן ער זאל טון, איז נוסף לזה, איז דורך דערויף וואס דער איד איז מקיים, אט דאס איז איז דער אייבערשטער זיך משתתף כביכול אין זיין פעולה. בכלל דורך די קיום המצוות ווערט כביכול א רווח למעלה. שטייט דאך ישראל מוסיפין ישראל מוסיפין כח בפמליא של מעלה, נחת רוח לפנים משמרתן עשינו, איז אין דעם מוסיף כביכול למעלה. אין דעם רווח האט געקענט זיין צוויי וועגן. עס האט געקענט זיין א וועג על דרך ווי ביי ריבית, וואס פשט על דרך ווי ביי ריבית? דער אייבערשטער טוט פאר, אמאל איז געווען די געלט זיין, די געלט איז געווען ראובן'ס, היינט איז דאס נישט זיינע, היינט האט ער זיי מיט דעם קיינע געשעפט ניט, אמאל איז געווען די געלט זיינע און ער האט עס אנטליען שמעונ'ען, פארוואס באקומט ער יעצט א רווח? ווייל ער האט געגעבן, ווייל ער נעכטן האט ער געגעבן די געלט שמעון. וואס דער צווייטער אופן ניין, דורך וואס האט אים אויך ווייל ער איז זיך איצטער משתתף, דאס איז זיינע געלט און מען ארבעט, דאס הערט זיך זיינע געלט אויך איצטער, און דורך דערויף איז דער רווח. דער אייבערשטער האט איינגעשטעלט די אז נישט נאר דער פשט ער האט ער גיט א אידן כח אויף עבודה און אז די עבודה זאל טון, נאר אין די עבודה גופא איז נרגש ער, די השתתפות של הקדוש ברוך הוא. דאס איז דער ווארט. און דאס איז יעמאלט דער אמת'ער גדר פון מצוה לשון צוותא וחיבור. ער איז נישט נאר וואס בכדי ער זאל קענען טון דארף ער האבן א כח מלמעלה, א כח אויף זיין עבודה. און זאגט ווי אזוי קען דער לוה האנדלען ווייל ער דארף אנקומען אז ראובן זאל אים געבן געלט. און למטה כ'האב פשוט אין זמן, ס'איז אבער נישט נאר זמן, ס'איז אין ענין. ס'איז נישט נאר זמן גשמי, ס'איז זמן רוחני. ער האט אים געגעבן א כח, ער האט אים געגעבן געלט. אבער די, אבער יעצט היינט ס'איז זיינער ענין. ס'איז יעצט נישט זיינער קיין ענין. יעצט איז דאס ענין פון שותפים. און דאס איז פארבונדן מיט אמת'ן עול מלכות שמים. דער אמת'ער עול מלכות שמים איז נישט נאר, וואס איז דער ענין פון עול מלכות שמים? אז ער איז לגמרי בטל, נאר קיין מציאות ניט לעצמו. אין אלע אין משלים פון א מלך בשר ודם מיט א עבד קען גאר קען מען גאר זיך ניט אויסמשל'ן אזא מין סארט ענין. דארט וואו ער איז א עבד פון א מלך, ער האט א עול, דער מלך איז א מלך, דער עבד איז א עבד, און ער דארף דינען דעם אדון דאס אלץ. דא איז דער דער אמת'ער עול מלכות שמים, דער אמת'ער ביטול, אז כל פרט ופרט דארף זיך הערן אין אים דער אייבערשטער. די הנהגה ווי אזוי מען פירט זיך מיט א אידן מלמעלה איז דאך במידה שאדם מודד בה מודדין לו, איז די עניינים ווי א מענטש פירט זיך אזוי פירט מען זיך מיט אים. איז דאס דער קשר דעם ענין פון ריבית מיט דעם ענין מיט אט די סארט השתתפות. בשעת ער נעמט ריבית, ס'איז ביי אים איז א הנהגה אז יעצט האט ער נישט צו טון מיט אים, ס'איז נישט זיינס, נאר וואס דען ער נעמט רווח וואס אמאל האט ער געהאט, וואס ער האט געגעבן. יעמאלט איז פירט מען זיך מיט אים מלמעלה אויך באופן כזה. אז וואס איז ביי אים מער מה שהוא עושה הוא אומר לישראל לעשות. אבער נישט די השתתפות אין זיין עבודה. פאר זיכער שטייט אז א ריבית פשוט אז א מלווה בריבית אינו קם לתחיית המתים. אויך פארבונדן דעם זעלבן ווארט. דער ענין פון תחיית המתים דאס ענין פון חיות נצחי. חיות שאין אחריה מוות. נצחי איז פארבונדן מיט בורא. א נברא איז א מוגבל. ווי קומט דער ענין פון תחיית המתים, דאס איז א ענין פון חיות נצחי פון בלי גבול, מצד דעם צוותא וחיבור מיטן אייבערשטן. אויב דער צוותא וחיבור איז אין א אופן, דער אייבערשטער גיט אים כח אויף זיין עבודה, אבער ער איז פארט עפעס אנדערש, יעמאלט איז אינו קם לתחיית המתים. זאגט מען, איז דאס דער פארבונד, אז דווקא דער ענין פון ריבית, וואס ווייזט דעם ענין פון זהירות אין ריבית, אז יעצט אז נישט. ס'איז נישט קיין ענין פון אמאל דאס איז יעצט פארבונדן מיטן אייבערשטן, אין יעדער תנועה. יעמאלט ווערט עס א חיבור מיטן בלי גבול, מיטן הוצאתי אתכם מארץ מצרים, דאס איז דער סוף סוף חיבור, דאס איז דער עולם הכי שמיה.